Saate hääletada siis, kui kõik laulud on kõlanud. Meie oleme aga jõudnud lauluni number 8, milleks on Sound Clear, A Little Soldier. Aadressil me teid leiame. Facebooki leht on meil Sound Clear. Täpselt ja meil kõigil on Facebook olemas. Rääkige, miks teie loo sõnum niivõrd morbiidne on? Morbiidne sellepärast, et juba ma ise ehmatsin ära, et ma nii rõõmsa nagu loo suitsin tehes. Ma mõtlesin nagu ühendan väga rõõmsa meloodia hästi traagiliste sõnadega. Siis, et luua hästi tugevat kontrasti. Aru saadav. Aitäh, Sound Clear. Võite võtta istet.